Muito, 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 muito bom dia. Hoje N tene un live na Voz di Povo, evidência ki ta mostra ki Francisco Carvalho é un líder ki kebra sistema política cabo-verdiana. Djente, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra live, porque hoje N sa ta ben mostra evidência ki Francisco Carvalho é un líder ki kebra kultura di sistema pulítiku kabuverdianu ki txeu algen inda ka persebe ki Francisco é es líder. Txeu algen sta pegadu na fanatismu, txeu algen sta pegadu na se interesi. Txeu algen sa pegadu na ignoránsia ki nos pulítikus inkrava na menti di un kabuverdianu. Povu di Kabu Verdi, oji nu tene es evidênsia ki ami N sa ben fala ku tudu autoridadi. Mas primeru di tudu, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es live li pa txiga na Francisco, pa txiga na Janira, pa txiga na Ulisses, pa txiga na Zé Maria Neves, pa txiga na Rui Semedo, pa txiga na Nunes, pa txiga Presidenti di Kâmara di Maio, pa txiga na Presidenti di Kâmara di São Vicente, pa txiga na tudu kel Presidenti di Asenbleia, tudu pulítikus kabuverdianu ta fika di boka abertu di evidênsia ki N sa ta ben mostra ki di faktu Francisco é novu líder. É un líder ki kebra kultura di sistema pulítiku kabuverdianu. Ok, nhos konpartilha, N ba ta konpartilha, djentis. Nhos konpartilha, N ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha pa mi, N sa ta ben konpartilha, djentis. Tudu algen pa konpartilha pa live ka fika longu, porque dispôs N ten un live ku Milton. Tudu algen konpartilha, tag nomi di algen, porque nhos odja, tudu algen ki ta fazeba live, ki ta fazeba post sobri kanpanha, sobri autarkia, sobri kili, tudu e dizaparese. Ami Deus fla-m si, N teneu na es mison li, pamodi bo ki é pilar i lánpida pa povu di Kabu Verdi. Ami N ka pulítiku i nen N ka kre ser pulítiku. Ami é un mensajeiru pa ilumina menti di kabuverdianu. Kenha ki kre aseta, sima Jujus ben, ningen ka seta, txeu algen ka seta Jujus. Moizés, txeu algen ka seita Moizés. Abraon, txeu algen ka seita Abraon. Nton, tudu kes grandis ómis, ninhun foi aseitadu. Amílcar Cabral, txeu algen ka seta-l. Martin Luther King, txeu algen ka seta-l. Es tudu es foi mortu. Jujus foi mortu, João Batista foi mortu, Cabral foi mortu, Martin Luther King foi mortu, Nelson Mandela para kadia, tudu kes grandis líder, tudu foi mortu. Mas ten líder dos líderes, ke kel-li é líder spiritual. Nton es mensaji li ki N sa ta ben tra é ka di kategoria di mundu, é di kategoria du spiritu superior. Pur isu ki Deus fla-m pa N fika na es track, to track the way to put the light in the voice of the people. Pa N fika na kaminhu, pa N poi lus na vós di povu. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. N ben kumesa ta fala nhos, N ta mostra nhos modi ki kes prizidenti, ministrus di Kabu Verdi, primeiru-ministrus, prizidentis di kanbra, txeu di es modi ki surji. Ma N ta fala di kes grandis kabesons di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka tevi lider desdi kantu Amílcar Cabral móre. Gósi Kabu Verdi ten un lider ki é Francisco Carvalho. N ta splika nhos kuzê ki é lider pa nhos pode intende tudu es prosésu. Purki txeu algen ta papia di lider, mas ka sabe kuzê ki é lider, ok? Dja nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha u másimu pusível. Nhos ba ta konpartilha, djentis, nhos konpartilha pa tudu algen konpartilha, purki é un trabadju di nos tudu. É un trabadju di nos tudu. Rapara, é un trabadju di nos tudu. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, para di N konpartilha pa kel un li. É un trabadju di nos tudu, tudu mundu pa konpartilha, ok? Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, gentis, kada un di nhos li, ki Francisco Carvalho é un líder ki surji na Kabu Verdi ki kebra sistema. Ok, gentis, nhos konpartilha o másimu pusível. Nhos odja, mi N ta sta ta, mi ki ta faze live, mi ki ta konpartilha live. Pamodi? Pamodi mi N ta kridita ki mensajen ki N sa ta tra é mensajen ki u ka ta atxa-l. I N ten konvikson. Ami é ka lideradu pa pulítikus. Xa-m poi kel-li pa N pode manda kel un padasinhu li pa tudu kes algen ki pa es resebe-l dos bes, si nu kazu es ka resebe-l. Ok, gentis, nu en kumesa. Francisco Carvalho e ten evidênsia di líder. Kuzê ki siginifika líder? Primeru nu ta difini líder. Líder é un pesoa ki ten iluminason, el ten vizon i el ta kridita na u ki el el ta odja, na undi ki tudu ki el el ta odja é pa benefisiu dos outros. Un líder ka ta benefisia se bolsu. Un líder ka ta benefisia se partidu. Un líder ka ta benefisia se família. Un líder ka ta benefisia se amigu. Un líder e ta benefisia tudu i todos. Pur is ki Francisco ten un tive un kanpanha ki é Praia para Todos. É sô na kabésa di un líder ki para todos ta signifika ki abo é un líder. Nos téra é di nos povu, nos téra é pa nos povu. Kel-li é primeru di tudu. Dispôs, un líder é kel ki ta trai algen pa el. E ka ta forsa-u. Un líder ka ta manipula-u. Un líder ta pâpia palavras sinplis, klarus, onestidadi, verdadi. Un líder ta sufri pa el inpoi se vizon. Un líder ka pode ser remote control. Un líder ten ki sta na interesi di os nesesitadus. Kel-li ki é líder. Líder é ka kel ki ta benefisia kel ki ten. Líder ta benefisia tudu i todos sen exseson. Kel-li é difinison di líder. Un líder óra ki el ta pâpia, el ta pâpia en vós di povu. Un líder ka ta pâpia na vós di partidu. Nunka nhos oia Francisco ta pâpia na vós di paicv. Francisco na Kâmara Munisipal, paicv é se partidu, mas el ta pâpia na vós di tudu kabuverdianu. Agora, nu ben odja modi ki Francisco ben. Na Kabu Verdi, mentis di kabuverdianu, nu ta odja, gentis, ka nhos leva mal, N ten ki faze uns rilatus, ka sin? Carlos Veiga sai di dentru di paicv ku Pedro Pires. Ulisses Correia sai di dentru di Carlos Veiga. Olavo Correia sai dentru di Carlos Veiga e Ulisses Correia, kel é kes di mpd. Tudu kes líderes di mpd sai di dentru di PA, dentru di mpd. I na PAICV, José Maria Neves sai di dentru di Pedro Pires. José Maria Neves era porta-voz, era presidenti di montis konselhus dentru di PAICV. E ba ta ben, e ba ta ben, e ser presidenti di Kâmara di, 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 di Santa Catarina, dispôs e ser primeiro-ministru i dispôs e ba pa presidenti. E faze tudu karreira dentru di PAICV. E kumesa di mininu, joven. Rui Semedo dja ten más di 30 anu na PAICV. Ami N konxe Rui Semedo, mininu, a el rapasinhu, ami mininu, a el rapasinhu, ker dizer, más grandi di ki mi, N konxe-l dentu di PAICV. Uma kareira! Prizidenti di kel-li, prizidenti di kel otu, prizidenti di kel otu, riprizenta kel-li, ser líder di kel-li, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu. Tudu dentu di PAICV. Dispôs, Nuias. N odja kuríkulu di Nuias, kuríkulu di Nuias é, é, é PAICV kuríkulu. Nu odja Orlando Dias, kuríkulu di Orlando Dias na pulítika é, é kuríkulu dentru di PMPD. Janira Hoffer Amada surji komu un líder, mas kuzê ki kontese? Janira foi un obstáklu. Purkê es kriá-l barreira, es tadja-l, es é mo ki es para Janira se prugresãu. Má Janira é un líder purkê a buska kel otu líder ki a el e tive vizãu pa kon ki Francisco gósi li é kel líder ki tudu povu kabuverdianu krê. Agora xa-me fala nhos di kes evidênsias go fatais. Un líder ka ta konstruídu na partidu, un líder ta nase. Cabral nase sen ninhun partidu. Martin Luther King nase sen ninhun partidu. Ngumba nase sen ninhun partidu. Che Guevara nase sen ninhun partidu. E Malcolm X sen ninhun partidu. Tudu kes líder ki surji na mundu, es ben di ninhun partidu, es ben du nada. Es surji purki líder bu ta nase ku el. Líder é un algu ki ta sai ki é ka partidu, nen é ka pulítiku, nen é ka vontadi di un grupu ki ta faze-u líder. Un líder é kontravérsia a sistéma. Un líder ta briga ku se partidu. Un, un líder ta briga ku prizidenti. Un líder ta briga ku primeru-ministru. Un líder ta briga ku komunikason sosial. Un líder ten vizon ki sistéma ka ten. Nton, Francisco sai du zéru, ganha prizidenti di Kanbra di Praia na undi ki ningen ka sa speraba. Ma era un, el éra un líder en puténsia. Ti ami N fazeba kanpanha pa indipendenti, N ka apoiá Francisco na primeira ileison. Nton, é li ki nu ta ben kumesa. Francisco é diferenti di ki tudu pulítiku ki dja surji dentu di Kabu Verdi. Francisco é ka pulítiku. Francisco é un líder pa lidera Kabu Verdi. Purki Francisco sai ka di sistéma. Francisco nunka faze karreira dentru di PAICV, nen komu diputadu, nen komu porta-vós, nen komu veriador, nen komu prizidenti di di dentru di PAICV. Francisco éra prizidenti di Intervila. Francisco faze tudu se karreira na kumunidadi. Éra un prufesor. Txeu algen ka sabe ki Cabral foi prufesor. Cabral foi prufesor, nhos sabe kel-li? Cabral é fidju di prufesor. Francisco é fidju di prufesor. Martin Luther King é fidju di prufesor, ki se pai éra un pastor. Tudu kes grandis líder es tive algu spiritual na es, familiar, kondisons, ses kresimentu, ses mundu, ses ivoluson, indipendentimenti di partidu. Na Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi é fetu a bazi di partidus. Francisco dja ten 4 anu na Kanbra. Francisco ka ten 5 anu. Francisco parse na vida pulítika 4 anu. Kantu Francisco parse na 2020, Francisco ka konxeda. Francisco ka tinha nomi. Francisco nunka konxedu komu menbru di guvernu. Francisco nunka vive di subsídiu di guvernu. Francisco nunka vive komu un diputadu ki ta pagadu. Francisco nunka vive komu un primeru-ministru ô un ministru ô un governador ô u ki for. Francisco sai di dentu di Vila Nova. E faze txeu trabadjus dentu di Vila Nova, na kumunidadis, kes prugramas asosiativu. Francisco na universidadi éra un di kes kabésa di asosiasons kabuverdiana. Francisco ten un storial kriadu fóra di partidu, purki partidu é pa parti, partidu ta signifika partir, dividir. Francisco faze se karera pesoal fóra di partidu. É pur isu ki Francisco ten kontravérsia ku militantis, ka militantis, kes grandis kabésas di PAICB. Porque partidos de Cabo Verde ka ten líderes. Partidos de Cabo Verde ten políticos. Un líder ku un político ta pensa diferente. Nhos sa ta ntende? Un líder ten luz. Un líder ten vizon. Un líder ten konvikson. Un político ta varia mo mar. Óra ki oji é mansu, manhan é brabu. Moda ventu. Un pulítiku oji, el ta toma kel disizon li, el pode vira pa otu disizon. N ta mostra nhos prova di izénplu di un pulítiku ki nu tene na Kabu Verdi ki ki é rial. Nhos ta pode odja kel pulítiku li. Kel é pulítiku, kel li ki é postura di un pulítiku. Nhos odja li. Nhos odja. Propostas concretas tem o MPD para criar postos de trabalho em Cabo Verde. A Kel nossa li ki é pulítiku. proposta é definir uma meta muito clara porque quem governa ou quem quer governar tem que assumir compromissos. 45 mil postos de trabalho em 5 anos, um emprego de preferência bem remunerado, que esteja ao alcance dos nossos jovens bem formados, capacitados para poderem ter o seu futuro construído. Os empregos não nascem e não caem do céu. Fala, cê é o bichão mesmo, hein, doido? Uma coisa é estar na campanha a fazer declarações, a tomar posições, outra coisa é estar, estar na governação. Você mentiu! Nton, gentis, nton kuzê ki nu ta odja? Nton kuzê ki nu ta odja? Kel-li ki é karaterístika di un pulítiku. Pulítiku, pulítiku, tudu ómi é pulítiku. Tudu ómi é pulítiku, difendidu pa Aristóteles. Kes ómis ki inplimenta dimokrasia na Grésia, é la ki dimokrasia nase. Nton, pulítikus na Kabu Verdi, nu ten pulítikus, nu ka ten líder. Purki un líder ta konfronta sistéma. Un líder ta faze kaza di banhu. Un líder ta poi água na kaza di algen. Un líder ta bai igreja pa ba obi palavras. Un líder ta preokupa ku kriansa, jardins, skolas. Un líder ta preokupa ku jovens pa ten formason, pa ten oportunidadi. Un líder ta kria suguransa na se sidadi, ki é kazu di postu i postu di pulísias munisipais. Un líder ta sai ta ba djobe kumida i água pa el traze se povu, pa el dizenvolve se povu. Un líder ka ta dizenvolve se partidu. É li ki sta prublémas di Kabu Verdi kada vês más ta funda. Purki nu ten un géra, un konflitu entri PAICV i MPD. Un karker algen ki ser prizidenti di paicv kes fanátiku é paicv el é ka meste sabe si kre kel algen é segu é paicv si kel di mpd tanbe si kre é mpd si kre é mpd poi u ki for el é mpd mo ben fika el é ta fika la nau un líder é diferenti un líder ta odja futuru di país un líder ka ta pensa na partidu un líder ta pensa na povu pamodi partidu é pa sirvi povu. Nton nos pulítikus na Kabu Verdi é pulítikus visiozus. Nhos odja, 10 anu Carlos Veiga, 15 anu Zé Maria Neves, mas 10 anu di Ulisses Correia, nhos kre pa kontuina na mesmu sistema? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos, kabuverdianus. Kabu Verdi ka ten soluson ku pulítikus. Kabu Verdi ten soluson ku líder, un nova lideransa, un novu pensar. Algens di spiritu revolusionáriu, algen ki ta konfronta sistema, ki ta konfronta korupson. Un algen ki vive na sistema korupson, automatikamenti el ta ser moldadu pa korupson. Pa más el kre luta kontra korupson, el ten rabu prezu. Dja el pratika korupson. Dentu di partidu dja pratika korupson. Dentu di partidu dja el ten prubléma ku monti di algen pa el pode subi puder. Nhos obi un koza li, Francisco é ka PAICV, Francisco é Kabu Verdi. Kabu Verdi sta sima di PAICV. Agora, PAICV ten a ganhar ku líder, ku un líder, un líder di vizon, porque el ta ileva PAICV pa meiu di povu. PICV ka sta dentru di povu. PICV povu dja da-l un kredibilidadi pur kauza surji novus pesoas pa lidera kanpras munisipais, munisípiu. Txeu algen di PICV sa txeu algen di PICV sa fla, oh, dja nu labanta. Labanta kuzê? Kuzê ki PICV labanta? Kuzê ki PICV trabadja na el ki labanta? Abo na opozison bu ka ten trabadju, ka sin? É pamodi guvernu di mpd, sima kantu staba José Maria Neves, sima staba Carlos Veiga, guvernu di Carlos Veiga kansa, e ka ten nada di da Kabu Verdi. Nton povu kore kel. Dispos ben José Maria Neves, 15 anu povu kore kel, pamodi sta kansadu. Dispos, para alén di dentru di paicv houve gera. Kes rabenta ku Janira. Algen dentru di partidu di paicv faze kanpanha kontra paicv. Líderes, líderes nau, kes kabesons di paicv ka inporta ku partidu. Kuzê ki es faze? Nu ten izenplu Filu, nu ten izenplu Zé Maria Neves ka kubri Janira duranti se kanpanha di lejislativa. Zé Maria abandona Janira. Nu ka oia Zé Maria Neves sai porta a porta pa pidi apoiu a Janira. Zé Maria Neves abandona Janira el só. Kriadu grupu Norti Sul dentru skerda y direita dentru di paicv na undi Janira bai un un Janira bai un ileison interna ki kel ileison interna foi un disgrasia purke? Purke pulitikus di Kabu Verdi ka sta priparadu pa dimokrasia. Pulítikus di Kabu Verdi ka sta priparadu nen pa ses mudjer ku ses fidju dentu di kaza. Da fidju kumida, da fidju skóla é ka tudu nau. Lideransa ki bu ta dexa na bu fidju pa bu fidju ser un izénplu na sosiedadi. Kel-li ki é inportanti pa ten kontinuidadi, kel-li ki é un líder. Nton, dentu di PAICV es fazeba ileisons interna na undi ki Janira ganhaba. Nton, houve géra dentru di PAICV, kobadu, insultadu, brigadu. Dos algen di mesmu partidu, do mesmu ekipa, di o mesmu kuartel, briga, separa, un faze kanpanha kontra kel ki ganha. Nton, izenplus di nos pulítiku é triste. E dentru tanben di mpd o mesmu sistema, sei prd, sei psd, gera entri mpd ku paicv. Djentis kabuverdianu, kabuverdianus imigrantis, Francisco é un lider, kanta splika nhos. N sa ta faze un storial pa nhos pode intende. Nton, kabuverdianu ka sta preparadu pa diferensas di opinion, di skolha. Purki nu ka pode ser furminga. Furminga ta anda na un reta. Sô un disvia, sô bu tra kel disviu, tudu ta disvia. Moda karneru, si un tonba, tudu ta tornba. É sin ki kabuverdianu inxinadu pensa. Abo é paicv, abo é paicv ti bu móre. Diskulpa-m algen di paicv, má kel tioria li ka izisti más na mundu atual, na un mundu avansadu, na un mundu di teknolojia, na un mundu di konhisimentu, na un mundu di sabedoria, na un mundu di konprenson, di entendimentu, na un mundu ki tudu algen ta ten asesu a informason. Ningen ka pode ser un partidu ti fin di se vida. Bu ka pode ser un partidu ti fin di bu vida. Bu debe ten bu ideolojia própiu. Bu debe ten bu skolhas própiu. Bu ten ki ten alterasons kuandu koizas sta mariadu. Kuandu koizas sta mal, bu ten ki kritika, bu ten ki fala. É kela ki Francisco faze ki ninhun pulítikus di Kabu Verdi ka gosta di Francisco. Francisco ganha Ulisses Correia, Correia Silva dos bes. Un rapasinhu. É ka PAICV ki ganha Ulisses Correia Silva. Ki ganha Ulisses Correia Silva é ekipa ki Francisco kria pa ganha MPD dos bes. É tra Oscar. Nu ta agradese Janira. Ami N ta fla nho Janira é un líder. Porque Janira odja potensialidade na Francisco. I txeu algen ka kontenti ku Janira kantu skodje Francisco. Rapasinhu. Janira, un minininha joven, skodje un rapasinhu joven tanbe. Ki ten kapasidadi, ki e odja. Nton, kuzê ki ta kontise? I Francisco ganha Oscar ku Janira Ofer Amada sai na rua. Pulítiku ki sai na rua, na terenu, ku, ku, ku Francisco é Janira Ofer Amada. Janira dentu di bruku bruku sai na rua, ka na kes bes li nau, N sa fla na kel otu bes. Des bes li sai, ma N sa fla di kel otu bes. Purki e akredita ki Francisco ta ganhaba Oscar MPD Ulisses Correia Silva. Nton, Janira odja lider na Francisco. Tudu lider ta odja lider. Tudu águia ten vizon. Tudu algen ku sabedoria ta odja, ta konprende ku konpanheru. Pur isu ki nu ten un parlamentu karegadu di algen dizintendidu. Ninhun ka ta ntende konpanheru. Abo verdadi ka ta ka ta dizuni algen. Nton é pur isu ki nu tene pulítikus di Kabu Verdi tudu diskontroladu. Nu tene un géra entri PAICV y MPD ki é un lokura. Abo ki sen kiston é ka partidu, ki sen kiston é Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla-u ki Francisco Carvalho ka ta entra na kategoria di kes pulítikus di Kabu Verdi. Francisco sta sima di Zé Maria Neves, sta sima di Carlos Veiga, sta sima di Ulisses, sta sima di un kalker pulítiku ki izisti na stória di Kabu Verdi dibaixu di Cabral. Purki Francisco ten es ideolojia di Cabral. Un ideolojia ki ta konfronta, un ideolojia ki ta luta, un ideolojia ku konvikson, un ideolojia ki ta kridita, un ideolojia ku vizon du futuru, un ideolojia idukasional, un ideolojia kultural, un ideolojia familiar, un ideolojia kumunitáriu. Pur is ki Francisco é para todos. Nunka nu tive un pulítiku na Kabu Verdi ki entra na kurason di tudu kabuverdianu. Sima Francisco entra. Algen na Holanda, dodu na Francisco. Algen na Fransa, dodu na Francisco. Algen na Inglaterra, dodu na Francisco. Algen na Suíça, dodu na Francisco. Algen na Spanha, na Itália, na tudu lugar di imigrason, nu ta xinti Francisco na nos kurason. Porque Francisco e ta trai-nu. Francisco ka ta pidi-nu pa nu sigi-l. Ami é ka PAICV. Mi N ka, ami, ami é vós di povu. Mas, é ka pamodi mi é vós di povu ki N ka ta mostra nha povu kel kaminhu sértu ki é pa el sigi. Ti algen di déntu PAICV, algen militanti di PAICV, anhos é povu. Abo é sinplimenti militanti di PAICV ô di mpd. Sta un konfuzon ki nu ta atxa ki ser di un partidu abo é diferenti ki povu. Abo é povu. Só ki abo é un povu skluídu, purki bo bu sklui bu kabésa. Nton Francisco traze union na koitadu. Francisco traze sonhu na koitadu. Francisco traze fé, krensas na koitadu. Francisco txiga na kurason di kabuverdianu. Un líder e ta penetra na bo sen bu xinti, pamodi é bo ki ta trai pa el. É moda bu tene un asu, so feru bai banda d'asu, asu atrai kel feru. É sin ki Francisco é. Francisco ka foi konstruídu na PAICV. É li ki ten prubléma dentru di PAICV ku Francisco. Kabuverdianus y kabuverdianas, Francisco é ka PAICV ki faze Francisco. Francisco é trabadju di un ekipa di Kanbra Munisipal y tudu povu kabuverdianu. El e reprezenta PAICV y PAICV, Francisco resusita PAICV. Porque governo de Ulisses Correia Silva fla que vamos tomar praia custe o que custar. Um governo briga ku um rapacinho. Kel-li ki é líder. Nhos oia governo briga ku presidente di Câmara di Mai? Nhos oia governo briga ku presidente di Câmara Santa Catarina? Nhos oia governo ba briga ku Câmara Municipal di Fogo, di Musteiro, di São Felipe, di Santa Catarina? Governo ka preocupa na nunhun Câmara pa briga pa poi tra ministru di dos pasta. Gentis, ami N sa ta poi nhos lánpida pa nhos rasiosina ku nhos própi menti. Ulisses Correia Silva é o pior político ki izisti. Nhos sabe porquê? Porque é ka líder. Kuzê ki kontise ku Ulisses Correia Silva? Ulisses Correia Silva ten plena konsiênsia di potensialidadi di Francisco. Pur isu ki el fla, óra ki nu ta goberna Praia é más difísil di ki di ser un ministru. Praia ka pa tudu algen. Ken ki goberna Praia ta pode goberna Kabu Verdi. Ulisses ki fla. Nton e odja algu na Francisco ki e ka odja na Nuias, e ka odja na Rui Simedo, e ka odja-l na Janira, pamodi Janira pirdi dos bes ki el para alén ki dentu di PAICV es kria prublema ku Janira. Janira é super intilijenti, N ka sa tra N ka sa tra kiston di kela. Nuias sa faze bon trabadju na Fogo, Rui Simedo guenta PAICV sa tanbe faze, e fika la dentu di PAICV ta guenta PAICV, mas. pa trabadju fetu kontra guvernu é Francisco Carvalho ki é lider di Cabo Verde ki tudu imigranti tudu algen di Fogo sa ta fazeba kanpanha na Praia tudu algen di Mai sa fazeba kanpanha na Praia tudu algen di Sal sa fazeba kanpanha na Praia tudu algen di São Vicente sa fazeba kanpanha na Praia tudu ilha tudu imigranti staba fokadu na Praia para todos ou korpu rixu. Guerra na Cabo Verde é ka nuias ku se ku mpd o na Câmara Municipal di Maia inda ki nhu norte ganha ma ka tinha kel guerra ka tinha nu ka oia na tilivizon nu ka oia na jornal nu ka odja na na Facebook nu ka odja lives di kes otus lugares. Francisco Carvalho é governador di kapital di Cabo Verde na 4 anu di mandatu. E ganha ku 11 mil votu di vantaji sobri un ministru ki ten 2 pasta sobri guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva, mpd. Mpd ten maioria absolutu di diputadus na absoluta di diputadus na asenbleia. Mpd é guvernu di Kabu Verdi. Mpd ki tene tudu enbaixador na tudu Kabu Verdi, na tudu diáspora. Krê 22 enbaixadas di Kabu Verdi spadjadu na diáspora y tanben konsuladus, tudu é di guvernu di Kabu Verdi ki ta administra. Francisco briga ku tudu enbaixada, ku tudu konsuladu, ku tudu diputadu, ku tudu ministru y ku tudu kes delegadus di mpd. Nton Francisco ten un diferensa spesial pamodi el é un líder. É ka PAICV ki luta ku enbaixadas na stranjeru, é ka PAICV ki luta ku konsuls na stranjeru, é ka PAICV ki luta ku kel Abraão Corpo, Abraão, Abraão Vicente, ku Ulisses Correia Silva na kanpanha ou duranti 4 anu Francisco lebadu 5 bes pa tribunal. Djenti, kuzê ki nhos ten di intende di kel-li? Kuzê ki nhos ten di intende di kel-li? Pur isu ki N sta li ta poi es lánpida li na povu di Kabu Verdi, purki sta bandidus i kuruptus kre entraba Francisku sima Janira, es kaba ku Janira, es tenta kaba ku Janira, ma Janira ka ta kaba, purki Janira dexa un koza spesial. Janira dexa se legacy na Francisco, ki gosi Francisco ki ta konduzi kel kurason di Kabu Verdi. Janira sa djuntu ku Francisco Carvalho. Janira ka ta larga. Janira é ka dodu di larga un lider ki é el ki traze ki é poi frenti pa konduzi povu di Kabu Verdi. É sima Moisés kantu ba liberta povu di Israel. ki é povu di Ijiptu, ki é israelitas, ki Moisés txeu algen ka kridita, purki Moisés ku un pou na mon, ku se bata ta anda, Moisés, agora modi ki un algen ta ba liberta un povu di Israel na Ijiptu, ki ten faraó, ki ten más di ka sei kantu mil soldadu, skravu, tudu koisa. Nton Francisco é kel algen ki traze konfiansa. Vitória di Francisco é ka vitória di partidu, é vitória di kabuverdianu. Ulisses Correia Silva tem medo de Francisco. Kes corruptos e bandidos de Cabo Verde têm medo de Francisco Carvalho. Cabo-verdianos e cabo-verdianas. Se não quer caba com corrupção ou luta pa, contra a corrupção na Cabo Verde, é Francisco ki é un líder ki pode luta kontra korupson na Kabu Verdi, sima kantu e atxa dentu di Kanbra Munisipal di Praia. Nhos obi, Kanbra Munisipal di Praia é linpa. Nhos ka sa ta oia kes disparati mas. Kuzê ki ta kontese? Nton, Francisco Carvalho É kel ómi ki sa ta ba leba kes grandis inkéritus ki sta na gavéta, purki Prokurador-Jeral di Repúblika di Kabu Verdi, duranti kel 8 anu li, é skodjedu pa Ulisses Correia Silva, dja trokadu un xis. I tanben Prizidenti di Tribunal di Kontas é Ulisses Correia ki ta nomia-l. Nton, ninhun di kes algen ki Ulisses ta nomia ka sa ta ba faze inkéritu kóntra guvérnu. Merkadu di koku, 50 milhões di euros ki dadu pa ospital, konstruson. di aeroportu pa ten un aeroportu más grandi ki ki sta na projetu di governu, tudu aprovadu, istenson di portu da Praia. Nton tudu kel-li, kes dinherus di ki dadu duranti Covid 19 ki ka sabedu na undi kanba. Tanben dinheru di TACV, ka sabedu modi ki TACV fika, ki é CV Airline. Nton tanben na i privatizason di aeroportu. Kel prubléma di Djeu ki sta na undi ki Djeu é di guvernu, ma terenu na téra é di kanbra. Abo ka pode ba faze kuzê ki abo bu krê, purki kel terenu na kel terenu fóra di Djeu é di kanbra. Nton, tudu es kiston li ta ileva Francisco a luta kontra korupson na Kabu Verdi. Francisco fla, primeru pulítiku ki papia kel-li, Kel-li é un luta ki el ta faze sen ki Francisco ganha primeru ministru di Kabu Verdi, sen el el fla el sa kandidata, el fla el ta luta te au fin na undi ki imigranti ta pode vota na autarkia. Lei ten ki muda. Francisco é kel omi ki ta leba-nu nos familia pa resebe-nu na Kabu Verdi. É ka ba féria. Francisco ka kre pa imigranti ba féria. Francisco kre pa imigranti ba invisti, porque Francisco dja odja rikeza ki imigranti tene. Anos é un pitróliu, anos é un mina di diamanti brutu i rifinadu ao mesmu tenpu. Brutu porque nu ka sabe inda modi ki nu ta invisti na Kabu Verdi, rifinadu porque nu ten a lot of knowledge, experience, nu ten monti konhisimentu i spiriensia. Nton Francisco é kel ómi ki ta difende interesi di família. Si Francisco ta difende interesi di família, e poi água na kaza di família, e konpo rua, e poi tetu, e faze kaza banhu, e ranja bolsa pa studanti, vagas. Nton Francisco sabe ki rekursu, rekursu, pilar, aliserse di família kabuverdianu é imigranti, nton é na imigranti ki Francisco ta ben invisti, purki nen mpd di 90, nen paicv di 2000, nen es guvernu li nunka fizeram nada para nós os imigrantes. Nton é pur isu ki N ta fla nhos, líder é kel ki ka ta sta na sistema, un líder é kel ki ta luta pa os necessitados. Por isso ki Francisco, Francisco é um militante di PAICV porque e tinha ki serba, mas Francisco ka sta dentro di sistema. Francisco kre um odja um PAICV evoluído. Francisco kre odja um PAICV liberal. Francisco kre odja un paicv ku várius líderes ta ben sai di dentu ki ta ben toma es partidu. Francisco ka kre ben torna paicv kaza di se mai ku se pai. Francisco ka kre ben toma Kabu Verdi pa faze di sel, mas sin pa el faze Kabu Verdi di nos, prinsipalmenti nos imigranti ki sta bandonadu. Francisco Carvalho é úniku Ómi ki ta sta na vida pulítika, kel é sô un líder ki ten es vizon. E ka ten karta di konduson nen di karu nen di móta. E ka ten karu nen nen móta nen bisikléta. Fransisku ka ten guarda-kósta. Un líder e ka ta kria un strutura vólta del pa el mostra diferénsa. Ten pulítiku ki fla abo é koitadu. Un líder é koitadu. Cabral éra koitadu. Ma kel koitadu di Cabral é na koitadu ki el ten forsa. Purki el sabe prubléma di povu, el sabe prubléma di koitadu, el sabe prubléma di dia-dias. Purki pulítikus di Kabu Verdi ta entra magru ta sai gordu. Francisco ti inda sta magru. Eu sei que Francisco continua magro. 4 anu di, di, di moda kantu José. Nhos konxe história di José, ka? José ba pa Egipto, um hebreu. Ele ba pa Egipto. Kantu ele txiga Egipto, ele revela sonho de Faraó que ninguém ka ta revelaba. José dadu posto de governador. Mas naquele sonho de revelação de José, Juzé fla si, Nu ta ten seti anu di bonansa i seti anu di fómi. Ijitu ta vive na Nilu. Ningen, kes grandis ómis di lei, kes ómis spiritual, kes di igrejas, kes klerus, kes kes no, i monjis, kes jentis ta staba na igre, na a vida spiritual ki ta kontrolaba i rei através di mentiras i manipulason di un deus ki es mesmu kria. Nton, kuzê ki kontise? Kantu Juzé fla 7 anu di kumida, di bonansa, 7 anu di fómi. Ningen ka kridita. Ke vaka magra ta kume vaka gorda i spiga, ke spiga di midju ku spiga, kel spiga ki ta distrui spiga di midju, ki é vaziu, ki ta signifika fómi. Vaka ta signifika anu, spiga di midju ta signifika fartura i fómi. Nton, kuzê ki kontise? E, e, el e kria estaleiro e fla assim, rei e faraó fa, fa, fa José assim, José, nhos obi ben, nhos obi ben pamodi lideransa é sin ki ta nase. E fa, e, e fa tudu kel públiku kantu, kantu José faze kel revelason di sonhu di faraó. Faraó fla assim, nton ten ki skodje un ómi kapasitadu ki tene konhisimentu di modi ki nu ta konsigi salva Ijitu di es 7 anu di fómi dispôs di 7 anu di bonansa. Faraó skodje Juzé. La ki Juzé torna governador. Juzé prizenta un proposta. Primeru, tudu rikézas di, di, di serial ki ta produzidu, tudu ten ki ser entregue a stadu, ki é Faraó, ki Juzé ta gobernaba. Nton, el kria várius stalerus di konserva. Duránti épuka di fartura, es guarda, i na épuka di seka, es konsigi tudu populason sobrivive, es salva Ijitu. Fransisku, é kel-la ki es sa ta faze na povu di imigrantis i di famílias i di koitadus di Kabu Verdi. É ka PAICV ki ta salva Kabu Verdi. É ka MPD ki ta salva Kabu Verdi. Ki ta salva Kabu Verdi é un, é un, é un líder ku un vizon du futuru. Kabu Verdi sta na un krizi, un penúria. Porque Francisco ka sa ta bai la pa ba kunpra Mercedes. N ten serteza ki Francisco xintadu na primeiro ministro ka ten dia kunpradu karu novu pa governu. Francisco ta ba reduzi orsamento di Stadu. Francisco ta ba, ele, el ta poi políticos tudo dodo. Francisco, primeiro ministro di Cabo Verde, políticos tudo ta afronta, porque kel ambição des entra na vida política, des ba vive a custa di povo, kela ta ben kaba, ta reduzido. Mo caso di keli. Francisco é um líder porque ele pensa no hospital. Ki presidente di Câmara na Cabo Verde ki, ki pensa no hospital? Francisco faze un parseria ku Hospital di Dakar, ki é kapital di Senegal, pa kon ki ten ivakuason. Má kel-la é ka funson di prizidenti di kanbra. Prizidenti di kanbra é pa adiministra puder lokal, adiministrason di autarkia di se povu, non di ivakua un algen pa pa Dakar. Mas Francisco odja ki governu di Ulisses Correia Silva e políticos de Cabo Verde ao longo de muitos anos nunka construíram um hospital de ponta. Carlos Veiga nunka, Zé Maria Neves nunka, Ulisses dá dinheiro nunka. Então Francisco fazia uma coisa diferente. Sim, Francisco é um alguém especial. Pur isu ki N ta fla tudu kabuverdianus i tudu militantis di paicv, si anos povu nu kre Francisco, nhos ki é militanti di paicv pa nhos ka kre Francisco? Kel é un pergunta ki N ta dexa. Militantis di paicv, nhos é partidu di paicv. Nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li. Anos ki é ka militanti, nos ki é povu, nu krê Francisco. Anhos ki é militanti di partidu, nhos ka krê Francisco? Kel é un pergunta muitu powerful. Porque si militanti di PAICV ka krê Francisco, pamodi nhos é kontra Kabu Verdi. Si militantis di PAICV sa djobe da Francisco na txon, nhos sa da Kabu Verdi na txon. Si militantis di paicv ka poi Francisco lider di paicv é pamodi nhos é mau kontra nhos familia. N ta abri boka ku tudu puder du Spiritu Santu des asuntu li. Si militantis di paicv tra Francisco kel puder ki Deus inplimenta na Francisco, povu ta mori di fomi, koitadu ta mori di duensa. Miséria ta toma nos povu. Purki Ulisses Correia Silva, úniku pulítiku ki ta, úniku ómi, pa Francisco é ka pulítiku, úniku ómi ki ta rabenta ku es MPD é Francisco Carvalho. É ka djudisi di uns algen pamodi bo bu kre ser un líder é ka bo ki kre, é povu ki ta skodje líder.